I luosi 57.2 efo 4.9 gallwn ddefnyddio grid sydd efo maint 1, 2, 3 wrth 1, 2. I lenwi'r grid rydym yn lluosi'r digid ar y top efo'r digid ar y dde. 5 lluosi 4 yn 20. 7 lluosi 4, 28. 2 lluosi 4 yn 8, dyn ni sgwennu fel dim 8. 5 lluosi 9, 45. 7 lluosi 9, 63. 2 lluosi 9, 18. Dyn ni wedyn yn adio'r hyd y croeslinau gan gychwyn yn y gwylod, dim ond 8 yn fan hyn. 8, 9, 12, cario'r 1 ymlaen, sgwennu'r 2 yn fawr. 8, 14, 19, 20, cario'r 2 ymlaen, sgwennu'r dim yn fawr. 2, 6, 8 a 2. Dyn ni'n darllen yr ateb ffordd hyn, 2, 8, dim, 2, 8. Ac i gael y pwynt degol, dyn ni gweld lle mae'r pwyntiau degol yn cyfarfod, 1 i lawr, 1 i'r chwith, mynd ar hyd y groeslin wedyn yn fan hyn, felly 280.28 ydy'r ateb.